Eric Van de Poel qui est au volant. Redémarrer et franchement ça risque de faire du bruit. Voilà, je sais pas ce qu'il faut faire dans la piste, alors pour la victoire finale ça va être très compliqué. Oui, ils sont ambiance par rapport à une nouvelle voiture. Alors le midi, on suit ce duel absolument incroyable.